thanjia bang ni lisa missionary rong pipi aprang se bertati pipen arjui tha Dipawali amelu ke kaidun na joini manjahi thiarlo penangan ahem mi kechu Karbi Anglong Moms Dancing Star cepati semi-final angdeng kele ingdeng thongke prahini chepong sajir arong mahang kithek arni katalon pon kanai biarong ningkan ingkoi rapho kechok mate ruptalin kechok arani pen kacheton dunsi football kapatu kecheng Manja Police Station arlo manja hithi angkang along kedo Thomas Lakra pu edon ahem atum aning ve arnikang sam por phai trok apor malom serak amelur ame mate candlelight hem arlo thortekang si ahem pu angtan barjoi afisi hem ke badu tak kavedet pu ajok melur ame adepen mechoteran urlo bangso ajok hem mechodet lopusi Manja Police Station AOC Jitu Muni Deka ahin pen News Fast Karbi Anglong aphan birtanang pali Manja pen Dilip Hanse News Fast Karbi Anglong Piniada por phai kep apor molom dipu kalakendra long Karbi Anglong Moms Dancing Star semi-final padopon bangso mayalong chopapon em kachirong pipi aluhi sarpi aman pen chetong dun anparta penangan ketheki dingatum chetong dun bangso long songsar bongrum barithe ingleng serlibon bepi atum pensi chepate long kangsai pon bangso long bang phokebra pliatum Halloween pen chepate dun pen bang krepho atum aphan adun thu ka chepate long ingwai pon thu lapen arnikang sam baji phora chitima por an kachepate asai ington ponsi ingsamjin misen pen pachun pon aluhi chopa pon CM Tuliram Ronghang achor kacheteron pi sitame chetong dun si RDP dun pen songjalin ingleng pi News Fast Karbi Anglong Karbi Anglong angkang sitami Dipawali puja katalon dun Sonsi headquarters di Pualong kami alir acham pen talon pon Dipawali puja isi Hindu dhoromalong kaliar nama phan kardom karni arni pusi hokpon si lasolong melur pendanglok kangbok hormu sitami pangbok pon lasino namat Karbi Anglong tami ke ongdung atung talon dun si ingsamjin pen talon pon Dipawali amilu ke kai pen kaliar nama phan ardom ardi dun pen Karbi Anglong ingsamjin pen talon pon bomlang non mat soluk sodak abirta dibdun long le lapu manjahi thialong adona hem melu kai pen hem me kecho ribdun long tami munit apran kena hok abilang pusi birta ribdun long dipu pen sondon terang report News Fast Karbi Anglong Jepong Sajer Village Development Committee atum Chepatir Pipon Sit Thongke Prahini Angdeng Rongkeseng Arni Katalon Pon Sai Angdeng Hemchandra Teron Maipu CBDC Pen Lama Ingthur Pon La Sophie Karlitang Atumaphan Maipu Welson Terang Pen Jalinsi Chikimo Asai Deng Pon La Sophie Asonason Kapathu Chepate Padopon Arnitili Apor Pen Rat Amaipi Padopon Hemchandra Teron Maipu CBDC pen mai chepa hempu pon amai along aluhi sarpo aman pen rakro chairman DMB lapen adungarai arongasar lapen kaprek man keduatum chetong dun bangso mai along ronggrup kapaching thur aputhak lapen lok charli pen chenglok ason aputhak chethan chimung pon News Desk Report News Fast Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen midu ki palongji pupen ajok along sangtiki phurje aphan tender piponsi inut banghini atum aleche palonglo seta bangso along penang an hawarara atum ke akisungsi phodunanglo lason si wan nong duar amla constituency arlo wothat langso pen mai sam kacheleng atowarpi bangso sangtiki phur sangtike roy kachimit me pin ajok kacheleng atowarpi herang peman et bangso ajok hawarara datum kedam kebang akisungsi cecak nanglo lasi bangso atowar kapahinone dadji aphan PWD department ahin pen anparta Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum RD kipiponji aphansi hawarara datum pen tuning report wothat langso pen Rajan Ronghang News Fast Karbi Anglong
Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy Lahorijan along le alam kia puthak ke jurun e det ajoyni ke khangjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kapin khatpon atengsi pini Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Deputy Commissioner SP Debojit Deuri DFO Jagannath Rongpi lapen George Milik atum penpen ahok pet ahoy apilar patini dam bangso hut Naga atum Karbi Anglong along le kapasur ington tesi hadak Nagaland IRBN atum si Kirai dun theklong Karbi Anglong a forest asai khi atum hadak amat si padam long le pusi pu lapu Assam police atum ke adung het sido seta adimalong amat dam hai he lapen chupudun hai he pusi hadak cherok tok atum than longli ke pasur pillar number 1 2 3 along IRBN kem isido lapen pillar number 8 along ta IRBN kem isido lapen 300 meters Karbi Anglong Lahorijan along leke Naga atum cherai at lopusi forest asai khi atum pen thanpon birta ki en bom apora hot longle ke pas survek adim paledam hai hedatsi alomso doamat nang chiruiruk bangso puthak ahok pet kachini damji aphansi tarlip dam chot lapen chingwai thusi kaprek asai deng thupo pusi ningje pon news desk report news fast Karbi Anglong non along so phan beer time tan For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. बेटा कंतन पे ना चिरोई थुलो Borjan constituency angkang Nongwan Kanya Be HDP arong along Kanya Be arong ningkan inkoira pho kechok ruptalin asing kan pen pacheton dunsi football kapathu pini pen kecheng bangso kapathu along SGB Dorsing Be akesar karlitang song be amen pensi nong e pajir ponpo lapen lasu kapathu along winner aphan trophy lapen tangka suri inkoi lapen runner up aphan trophy lapen suri cap atangka pipajir ponpo lapen pinikania be arani football kapathu mate kecheng amai along aluhi sarpo aman pen PWD board chairman Chris Rongphar Chitongdun HDP Sport Association Secretary Kaman Tiso HDP Bazar Committee Secretary Chandra Timung Nongwan Kanya Be Arong Asar Chandra Singh Be SGB Dorsing Be Nongwan Kanya Be Abasapi Kolpona Tisopi Kanya Be Sporting Club Founder Secretary Mensing Singnar Social Worker Dhan Singh Timung Hemari Inti Kanya Be Sporting Club Amaiphu Sonjoy Be Kanya Be Sporting Club Chunbang Anand Singnar Atum Chetongdun Mai Chengchia Prang Karlitang Song Be Aphan Chikimopon Pinikapathu Kecheng Along Dongkam FC Khatkhati Lapen Jirjar FC Dipu Angbongsi Pathu Jedan Lapen Lasokapathu Along Jirjar FC Atum 2-1 pen Dongkam FC Aphan Parempon News Desk Report News Fast Karbi Anglong Det piadang Dipawali Katalon Arni Pacheton Dunsi India Dangpi Dipawali Katalon Arni Milur Kaidun Etpen Mitur Bongnang Jipu MP Narendra Modi Kapin Khat Atengsi Hauraghat BJP Yuva Morcha Klembang Lapen Local MAC Medical EM Khonsing Rongpi Saki Kekai Ahormu Jangthu Heihui Kiduk Det Aratatumpan Hauraghat Arlo Dipawali Amienpen Akejoy Kiron Pon Hauraghat BJP Yuva Morcha Amaiphu Bhupen Brahma Kejai Atenke Pining Diwali Katalon Ahud Chinese Pen Kasalam Ahormu Boycott et Nangji Methangadim Inghan Pensi Kasalam Ansi Enchot Nangji Pusi Ningje Difupen Birta Pangrom Dunbang Pankaj Teka News Fast Karbi Anglong
Ini ya berta la palsi pajulo do me kami cardon.